kethoi ko. Chula lang tha. Ne mut meme ho, ne phunang phang nori. Lahai ke dolo tiko non ke 5G akai lo. Nang thanoi, kalite nang tehang nang ap dagi. Ho, arjunon. Ho, dunji tu no, dunde tu dunde no. Dunji ma, dunji ma, dunji ma. Phet tepo, neke hem kam do. Lapu ho, lapu ho. Da ho, da ho. Is thanang ho, ne chukeng kila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Tepo long koi lima la. Thekthedetlo. Kan nai anta kan laplo, lun nai anta lun laplo, thekthedetlo. Light, camera and action. Thegolo, thegolo. Chokchelang, chokchelang. And cut. Wow, lovely shot. E don atum. Kopi apotsi non akai ke ahok akanghon chelong sung are. Ingjinso memelo Teron apiso aphanta jo bag rapdun babi. Dolo lason ke. Be apiso le pujin, lai lo jo. Pitong avan no ne. Kamang ahi. Hey, y'all, come look at this. Achala, pinso to mandar pen phan pipo chalu busta bo pulo. Ne chinine det nangthan tha nangtum e. Neli nangchinine ho, sar pamang nang mo sar pamang chingkino, sar abang ave nang Guwahati damji. Nangtum nalo dampo ke? Khon Hanse rong an sida. Nangtum la bang kami de chetong na. Chok. Sita ne ke he. Nang om nang phroi longver nang de anta. Hala non lom Facebook along nanglitum ta theklongpo. Lale kopi biscuit si kenamji pu le chingki he. Mar so bang thakdun ke kopi biscuit pu ha. Nanglitum amen chini ma? Milk biscuit ka. Nangni, nangni. Hi, Dingdong Teron. Hello. Question to you is, uchepi komat aphansi kipulo? Chepi pulo tangte, nong tangte aphansi pura. Nephan ta Facebook along pen inut ba. Facebook along pen nangketang athar helo ma nang. Kalang lo di darling. Nang kur chinidetlo ma nang pulo ipan. Manging pachai bang ta avedetlo. Isi nangning chepa-oi mare mare Sintu. Nangning chepa-oi mare ta le avelo.